Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani ama mnasema twende tuunde serikali? Muko tayari tuunde serikali pamoja? Muko tayari ama hamko tayari? Ndio mimi nimewakujia watu wa Ukambani, mnisikize vizuri. Hii Ukambani imechelewa kwa upinzani siku mingi, na ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza mapema mchana, niwaambie ya kwamba tukienda mbele, mimi sitakubali tena ikae upinzani, sitakubali tena mambo ya Ukambani ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Mimi nimekuja hapa maneno yenu ya barabara, si namna hiyo? Mbali na hii barabara ambaye nimewaambia na hii daraja yenu, pia naenda kuanzisha barabara kutoka kule Emali ambayo inakuja Matiliku, baadaye itafika mpaka Ukia na iungane mpaka ifike hapa Chambeke. Mnasikia? Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui. Hawasemi lami kwa sababu hawajui. Hawasemi daraja kwa sababu hawajui. Hawasemi stima kwa sababu hawana mpango. Hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Acheni bwana, hawa tusiharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Kwa hivyo Makueni mnasema? Ati Makueni mnasema? Tunataka siasa ya Kenya ibadilike, tuchunge mambo ya maendeleo. Kila kiongozi ambaye anakuja kuongea hapa anasema ile kazi ambayo amefanyia wananchi. Na kwa hivyo, wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Muko kwa two term hii ya William Ruto? Muko kwa two term? Ni two term, si two term? Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ ma kĩsio kya kwa Sikũũ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui mena ũtanu kũmũthokya Mũsumbĩ William Ruto kĩsionĩ kĩĩ kũthũima na kũvingũa kwĩkĩwa kwa lami lelũ wa kuma kwa Sikũũ kũthi Mbondonĩ. Maineena nĩmasya mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa kwĩthĩwa manyamaĩte mĩendelenĩ kwa ilungu yĩasa na viasala mbingĩ kũtambaĩka isionĩ ii. Atwai ma bodaboda mayasya kana nĩmanathĩnĩaa lelũnĩ ũno mũno kavindanĩ kala me wĩanĩ. Nĩmamũtũngĩa mũvea Mũsumbĩ William Ruto kwa kũlilikana kĩsio kĩu. Kusema kweli, hii barabara ilikuwa mbaya zaidi, lakini kwa sababu ya president wetu, President Ruto, kufikiria kuja kututengenezea hii barabara, tunafurahi sana na tuko na furaha zaidi, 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 kwa sababu hii barabara imekuwa mbaya na hata kupeleka mazao yetu ama kuletewa mboka huko upande wa Migwani kunakuwa ni shida sana. Hii ni stretch ya almost for 24 kilometers, it's around 23.7 kilometers, ambayo imetusumbua kwa miaka mingi sana, lakini ameamua wakati huu wake ataweza kuikamilisha. Tumeteseka kwa muda wa miaka 55 tangu nini tufike hapo tukiwa wazee. Tukinunua magari yetu wakati wa nini wa biashara, tulikuwa nini twatumia hii barabara, baada ya miezi 2, hiyo nini gari zinakuwa nini, mikokoteni. Pitia, barabara ilikuwa mbaya sana. Sana sana kutoka hapa kwa Sikũũ kwenda Migwani, nilikuwa natumia dakika zaidi wa 20, lakini ikitengenezwa, itakuwa nikitumia dakika 5 hivi. Tupate uhuru, hatujawahi kuwa na nini, na maendeleo ya barabara kama hii sasa tumeanza kuona wakati umeingia katika hatamu ya nini, ya uongozi. Basi, si twakupongeza sana, twakwambia karibu katika hii nini, eneo letu. Itakuwa imefungua hasa sehemu ya Mwingi West. Na nikiongea Mwingi West, naongea kuna soko kubwa sana inakuanga Migwani. Na hiyo ni soko ambayo inatoa watu kutoka Tulia, kutoka Kitui, wengine wanatoka pia hata sehemu zingine za Mount Kenya. Kuna watu wanatokanga Kinangop wanaleta cabbage zao, na wamekuwa wakilalamika ya kwamba magari zao zinaharibika, wamekuwa wakilalamika pia ya kwamba bidhaa zao kama ni cabbage, nyanya zinaharibika zikitoka Loitokitok kuleta upande wa Migwani. Kwa hivyo wanabiashara watafaidika sana, maana gharama ya kusafirisha vitu itakuwa imeenda chini. Uharibifu ambao unatokea kwa sababu ya barabara kuwa mbaya itapungua, na pia itakuwa imeconnect upande wa Kitui West na upande huu mwingine wa Mwingi West, na sio Mwingi West pia, hata upande wa hii barabara ya kutoka Thika ikielekea Garissa. Tũisonga na mbee nĩ kana mwaitũ ala manatambũkaa mendo mĩasa na syana kũmantha ũiiti wasyo vamwe na awau ma ũiiti wa mĩtũkĩ isionĩ sya Nthungunĩ na Ngilũnĩ ila syĩ wodinĩ ya Mtito Andei kauntinĩ ya Makueni yu mena ũndũ ũtanĩa ĩtina wa mũvĩa ũmwe wa kĩmbene wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya Makueni kwaĩlya na kũũa mĩio ya ũtetheesya kwaĩlya ũiiti sivitalĩnĩ isu. Mĩio ĩsu yĩwetwa ta ya kĩmanza kya silingi milioni 12 yĩthengeeisye ũiiti vakuvĩ kwĩ asu ala manalasimĩkaa kũlika ngalama kũthi kũmantha isionĩ sya vaasa. Kumana na kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa kĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo na ekali kwĩthĩwa mainyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ward, na tũkũlya matongoew'e nĩ mũnene witũ. Ile health facilities alikuwa chini kabisa, na sisi nasemanga charity starts at home, yani I think it's said, kama uko na roho safi, utachunga familia yako juu chini, na pia usisahau jirani yako, sababu kama nasahau jirani yako, kwanza we hana roho safi, na kitu ya pili, wakati we iko na shida, nani itachunga wewe? Si ni jirani yako? So hiyo ndio ile kitu inapea mimi nguvu. Na hii miradi hii ya Ngiluni na Thunguni dispensary si hapa peke yake. Maisha yangu na maisha ya Tsavo Trust na maisha ya mfanyikazi yangu na family yangu, tutaendelea kusupport hii community ambao inaishi hii sehemu. This important event marks yet another milestone in our collective journey to strengthen primary health care in Makueni through partnerships, innovation, and community participation. It is a demonstration of what we can achieve when government, partners, and the community work hand in hand for a shared purpose. Amama nĩmatethekee vaa mũno. Tene nĩmanasyaĩaa mĩsyĩ, ĩndĩ yu nĩvakuvĩvie mesyaĩa vaa. Ũvo transport, weethĩa ngalama ya transport ndĩvo. Twonete ũtethyo mũnene mũno ĩla tũsyaĩaa kũu Nzũngũnĩ na twakwata ndakĩtalĩ mũseo wa kũtũsyaĩthya. Ilĩ nĩsyaĩe mũsyĩ, na ũmwe ngasyaĩa vaa sivitalĩ wa Nthũngũnĩ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Witi mwaĩlu. Mbio syaku nĩsyo ngũmbaũ syaku. Asikalĩ asesei ala maũsianĩaa na kĩkw'ũ masaa 24 kwa kũĩkĩĩthya mwĩĩ waku nĩ mũtheu na kĩla kĩndũ nĩ balanced. Kwoou, kũĩkĩĩthya mbio syaku syĩ na ũima ti ũndũ wa kwĩtanĩthya. Actually, nĩ ũndũ wa lazima. Mbio syaku nĩsyaĩlwe nĩ ũsũvĩwa. Ambĩĩsya ũmũnthĩ, ĩyĩiitĩthye, nasyo ikakũtũngĩa mũvea ĩvinda yonthe wĩkalaa thayũ. Ve ũvosyo. Iliniki sya Nature Vital syĩ vau vakuvĩ naku. Kĩmwe kĩ ngalĩko sya Mũlolongo, ĩtina wa Connections Hotel, na kĩthaa kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtũka. Masaku kwĩ kĩliniki kya Nature Vital na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Soso Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka. Na ona Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. Kĩeleelo nĩ kĩla mũndũ ethe na ũima wa mwĩĩ mwaka ũũ. 0722 533 833. Ĩsu nĩ 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. We nũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenge mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masaku. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ve kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na woni vilingi wa maũvoo. Ĩlembeta ya Africa yu nĩyĩkwatĩtw'e vanene mũvea wa maũndũ ma ndawa kana Africa Medicines Authority ũseũvyanĩ wa ndawa, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũeka kwĩkwatasya ndawa kuma nthĩ ingĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya kũkitana na mbanga sya mowau kavindanĩ kala syeekũmbĩla Africa. Aineena ĩkomanonĩ ya mũonza ya maũndũ ma saenzi ya kũlũnga maũndũ ma ũiiti ĩlembetanĩ ya Africa, John Munyu, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa board ya maũndũ ma ndawa kana Pharmacy and Poisons Board, nĩwaweta kana Africa yumasya kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya ndawa kuma nthĩ sya nza, na no kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa 100 kya nzanzo ikwatĩkanaa Africa na nthĩ ya Kenya, ũndũ ũla waumbũkie kavindanĩ ka ũwau wa corona. Thank you very much. Our chair, it should mean advancement in access to quality assured if we invest in the AU more. The AU has made decisions over the years here in Mombasa, but I would not be fair if I don't thank the government of, we have worked hand in hand, and the work. It is a continental call to action, regulatory harmonization, unlocking Africa's potential in health products manufacturing and trade. This conference convenes at such a pivotal moment in our continent's public health journey. It is a reality that Africa imports over 90% of her medicines, and only less than 1% of our vaccines are produced locally. And this is not a statistic, but a profound reality of the vulnerability of our health systems. This was laid bare during the COVID pandemic, and the painful lessons thereof and the experiences are very fresh in our minds. For over a decade, the Africa Medicines Regulatory Harmonization has stood out as a cornerstone of our collective efforts to build a robust regulatory system, robust regulatory systems from national to regional level. The progress so far is tangible. We have witnessed the harmonization of regulatory guidelines across our regional economic communities to the digitization of our regulatory processes. This foundation has paved way for a historic milestone, the operationalization of Africa Medicines Agency, AMA. In terms of the harmonization of our regulatory systems, in terms of product registration and others with other countries in the region and countries in Africa, I think, as you have seen in the conference, it's a journey that has just begun with the formation of the Africa Medicines Agency. The idea of the Africa Medicines Agency is one continental agency, regulatory agency for Africa. That means that Africa has one agency, like the European Medicines Agency. That means that you can submit one application, you will have one review, and you have one decision that the whole of Africa can take. It means that if you have a medicine that you want available to the whole of Africa, it can be done faster. It means faster access to medicines. If you look at County Commissioner wa Embu Jack Obuo nĩwakũlya ekali ma Embu meyumĩlye na kwosa ivandĩ 13,000 na ila itiĩtwe kũndũ kĩvathũkany'o ite na ene. Aineena ovisinĩ wake nĩwasya ivandĩ ii syĩthĩĩtwe iiĩtwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kwa kwĩyĩandĩkĩthya kaũndĩnĩ ĩsu nginya maovisinĩ ma Huduma Centre ala me taũninĩ ya Embu. Obuo ĩngĩ nĩwaelesya matambya moo ma kũĩkĩĩthya ivandĩ ii nĩsyavikĩa ene, maikũlya makivũ na anini moo mavikĩĩsye andũ ala me ndũanĩ ũtũmani ũyũ. Meshack David nũkũtũelesya. County Commissioner wa kaũnti ya Embu Jack Obuo nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ na ekali ma kaũnti ĩsu kwĩyumĩlya kwosa makili ma ivandĩ ila itaisa kwoswa maovisinĩ ma ivandĩ kaũntinĩ ĩsu. Ayasya mbee wa ivandĩ 13,000 syĩ maovisinĩ kĩvathũkany'o ma ivandĩ na Huduma Centre mũsyĩnĩ wa Embu. Kuna ma identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact, kwa county, zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center, tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ama hazijachukuliwa kutoka kwa maofisi. So wakati huu watu wanahitaji IDs wa register for voters na mahuduma zingine. So Aineena ovisinĩ wake, Obuo nũkũlilye ene nthĩ kũvika maovisinĩ aa na kwosa ivandĩ syoo aimakũlya machivu na anini moo kũmanyĩthya ene nthĩ ndũanĩ. O na wĩ o vo, Obuo nĩwaeleisye kana mwĩao wa Data Protection Act ndwĩtĩkĩlĩtye atongoi ma ndũanĩ kũtwaa ene nthĩ ivandĩ ii. Ayasya ene nthĩ nĩmo maĩle kwĩyosea ivandĩ ii maovisinĩ. Tumeongea na machiefs, waongee na wananchi. Siku hizi tuko na hii Data Protection Act. Hatuwezi peana hizo ma IDs kwa watawala. Lakini tunataka information ikuje na bado tutaventilate, tuhakikishe kwamba zimefikia wananchi. Philip Muthu, mwandĩkĩthya wa ivandĩ ovisinĩ wa Embu West Sub-County Beru, aimakũlya ene nthĩ ala maandĩkĩthisye ivandĩ kũvika maovisinĩ asu kwosa ivandĩ syoo no kana kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula na kũtetheka na mĩlati ya silikalĩ, ayasya kana mbee wa ivandĩ 2,000 syĩ ovisinĩ na ene matyaĩsa osa. We have over 1,000 uncollected IDs that are ready for collection, and we are urging the citizens to come and collect the IDs. We receive so many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week, and we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs and so that they may be able to undertake their duties. And more so this time that we have the voter registration exercise that is ongoing, and these are IDs that can be converted into votes. Nake Ruth Wachira, mũũngamĩi wa Huduma Center mũsyĩnĩ wa Embu, nĩwaisye kana ivandĩ 306 sya aandĩkĩthya eũ, ivandĩ 1,200 duplicate, na ivandĩ 35 sya kũvatilĩswa syĩ ovisinĩ ũsu, na ene mayaĩsa osa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Atandĩthya sokonĩ wa Tala nĩmendekie kũthooesya syĩndũ syoo isionĩ ila syaĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũvangĩle wa soko ũsu ndũnavĩngĩĩsana na ũngĩ kũolanga mũvinyano ũla ũendeeye kũkũsĩĩwa na mũno kavindanĩ ka soko ũsu ũendeeye kũneneva. Wĩtano ũyũ wumiw'e nĩ Sub-County Administrator wa Matũngũlũ Cosmas Angula Masesi, ũla ũwetie kana maovisaa ma kanzũ nĩmekwĩthĩwa maitwaĩĩsya mũsako mũvyũ na kũmekĩa mbĩnĩ ala meũthooesya syĩndũ syoo kũla kũtaĩlĩte, na mũno malelũ nthĩnĩ, ũndũ ũla ũendeeye kũothootheea vanene mũisyo yĩla ngalĩ siũvĩtũkana. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Cosmas Masesi aweta kana vai vata atandĩthya kũlika lelũnĩ ĩla mavangĩte syĩndũ syoo sya kĩũtandĩthya na kũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ta mĩendele ya ngalĩ, o kĩndũ kĩla kĩtonya ũmekĩa aingĩ mĩisyonĩ yĩla malika lelũnĩ. Nenda ũweta ngewa ya soko ũndũ andũ meũvanga syĩndũ. Mũisya Tala andũ nĩmokie lelũ ngalĩko syonthe. Na ĩvu ngũkũlya andũ ala meona ivanda nũndũ no tũkũelewa kana andũ memantha lĩu, lakini kwĩ kũndũ kũla tũtetĩkĩle kũvangwa syĩndũ. Waisya main road ĩlikĩte Tala nthĩnĩ ĩkete ũvangwa syĩndũ, ũkethĩwa na ngalĩ kũvĩtũkana nĩ problem na parking sitũ syĩ na thĩna. Kwoou ndiũkũlya o andũ o maimantha o kĩndũ kya ũya, tũmanthe kũndũ kũla tũteũvingĩa mĩngalĩ, na nthĩnĩ wa main road, tũyenda kũivangwa syĩndũ. Twĩthĩle ũvangĩte syĩndũ, ĩndĩ no twose mwanya wa ũvetanga syĩndũ isu wĩiwe, ũimantha vandũ vangĩ va kũvanga syĩndũ isu. Na kwoou, tũtetheanĩsye mũno wĩthĩle tũinekĩa jam ĩ Tala, nũndũ Tala nĩ yitũ, na Tala is a very busy market. Ĩngĩ imakany'a ala methĩĩtwe maikũnĩa kĩw'ũ mĩtaũnĩ ĩvindanĩ ĩla kwaua kana kwĩkĩwa mavuti angĩ, na kwananga mawĩthyũlũlũko kana kũete mũuke mũthũku ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Na nĩkuie mbua. Ndikũlya nũndũ kwĩ andũ methĩwe na mũtuo wa ĩla kwĩ na mbua ĩndĩ makavingũĩa ĩko yoo nthĩnĩ ya mĩtaũ. Kĩthe wĩ ũkany'o wa kana twesa kũkwatya wĩkĩa ĩko mĩtaũnĩ yitũ ya waste management, nĩwosawa atũa na ndũtwawa kotinĩ. Kĩla mũndũ ena amantha ũndũ ũkũkwatwa maloli ma ũvetanga syoo ikundwe, wĩthĩĩtwe atetheanĩsya kwĩkala Tala yĩ ntheu, nũndũ ũtheu nĩ waku nakwa. Nĩthĩĩtwe ndyasya nĩ Tala twĩthaa na wandũ elĩ. So wa kelĩ, kwĩthaa Tala, na kĩla mũndũ thĩna ũla mũnene nũndũ andũ mokaa makatiwa mĩio, vala mũndũ ũkũteaa nĩvo ũtiaa syĩndũ syake. Naw'o nĩkalaa ndikũlya andũ vala wathũkũmĩa mũthenya ũsu tiwe wathesya, kenda wĩthĩa wĩa witũ wetha wĩ laisi, nũndũ wa kelĩ kwĩ soko na wa katano, ũkethĩa mĩthenya ĩla Tala ntheu no wa kana, nũndũ wa katatũ ĩvo tũtutaa, na ĩndĩ Monday tũituta ĩko ya Friday. Na nĩngĩ nũseo ũndũ wa kwĩtha kĩw'ũ nĩtũkũnaa nesa, na nĩtũkũendeea na kwĩkalya Tala yĩ ntheu. Na nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ona mũthyũlũlũko makwaĩla, nĩmaendeea kũĩkĩĩthya soko ũyũ wa Tala, masoko ala angĩ onthe nĩ matheu, ũndũ ũla ũtonya kwĩsĩla mĩvango kĩvathũkany'o, kwĩ kwongela mũvango wa ngavana wa kaũntĩ ya Masaku wa kũthesya masoko na kũnengea amũika mawĩa. Ĩngĩ nĩsĩ twĩ na Ng'arisha Mtaani yũkĩte ĩla ĩkũka tũ support issue sya ũtheu wa soko. We are just almost andũ mambĩĩe ũtuta ĩngĩ, na ĩndĩ ngavana ndaendeea na ũnenga andũ kwĩanĩsya mawatho make ma mbesa mũvukonĩ, lĩu mesanĩ. Nũndũ ĩla twosa iveti, kũu Tala twĩthaa tũfocusĩte mũno na Tala Market, Tala Ward, nũndũ wĩ population mbingĩ, wethĩa nĩtwosa andũ ala aingĩ ma kĩu kya ũthesya soko. Na ĩndĩ nĩtavya mwene nthĩ wa Tala nĩtũendee na ũthesya soko, ĩko yonthe ĩla ĩtala ĩtũvetangie, ĩvatialĩtwe kũya outside, na nĩsĩ tũendeea within the course of the week na early next week tũmine ngewa ya ĩko. Kuma Tala Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Karibia, karibia customer uweze kupata hizi bidhaa zetu kwa bei nafuu. Nĩ saa 7 syatilĩka ndatĩka 33, na ũsu nĩwe mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.